Tu chociaż ma rozsądek i tu chociaż ma bazę. Nie zabija chociaż. Alicja spodobała mi się od samego początku. Potem, jak dała mi kosza, zrozumiałem, że nie leci mi. Spodobała mi się Zarumieniony wygląda jakby był zarumieniony. Jak się okazało, lepiej było tego nie robić. Tego samego dnia zagranicy przyszła się Magdalena, która chce dowiedzieć się, jak było na spotkaniu z Krzysztofem. No i co, no słuchaj, taki skurczybyk z niego nie, ale jednak historii miliona. Naciskaj. Jakie lagi, ja pierdykam. To wyglądało tak, jakby tak przywalił tymi ścianami do niego.